Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier mit dem Trevor noch bei der Garage, wo wir vorher die Gauntlet abgestellt haben, oder der letzte Gauntlet. Und jetzt in dieser Folge starten wir den Raubüberfall, das große Ding. Und wir müssen jetzt zum Stripclub fahren, weil dort die Mission her startet. Und da würde ich sagen, wir sehen uns gerade wieder dort, wenn wir beim Stripclub angekommen sind. So, also wir sind beim Stripclub angekommen. Wir müssen immer noch wieder durchlaufen durch die geile Copyright-Musik, wo ich wieder das Copyright-Verletzung bekomme. Ah nein, nicht einmal! Ah, sehr gut. What's the 1040 form, Schedule C and SE? It means you're on the IRS radar. I haven't filed since I left grad school. Hey! Show's for paying customers only. Okay, here, get dressed. All right. Hurry up. Get changed, all right? This is the biggest day of your sorry little life. Hey, man. So we really doing this shit? Frank, come on, next door. Ah, our network hacker. Don't be fooled by the CRT and the fax machine. The hardware here is state of the art. Cool. Hey, where's the rest of the crew? Outside. Hey, good luck, homies. I'll see y'all at Mission Row, all right? Oh, we'll see you there with approximately 8 tons of gold. 4 tons, not 8. All right, people, let's go. Get in the car, baby. We are about to make history. All right, people, the trucks are en route. Let's get to the tunnel and wait. Gut, also, dann startet jetzt da die Mission oder der Raubüberfall, besser gesagt, das grosse Ding. Und jetzt holen wir uns fett Kohle. Jetzt müssen wir da vorne schnell kurz einen Überfall machen auf den Transporter. You setting these guys up for a fall? Huh? Is that what this is about? If they're the diversion, maybe it makes sense. This whole treachery thing is new to me. Don't listen to this asshole. It's all good. No one is being set up. I've heard that before. Shut it, Trevor. This is the big one. All right, the trucks aren't here yet. Let's sit tight. There's no need to panic. We weren't panicking. Something wrong? Nothing's wrong. We just gotta wait. You saying don't panic makes me want to panic. All right, here we go. This is it. All right. I see the vans. Rock and roll. Rock and roll. Seriously? Let's go. Deploy the Stinger. Okay, jetzt müssen wir da Nagelbretter abstellen. So. Okay, now keep driving. Ich weiß nicht, wie weit das ich mich muss entfernen. Ich fahre einfach mal bis dafür jetzt etwa. So. Out! Out! Come on! Get out of the vehicle! Get out of the vehicle! Let's go! Oh, shit. Move your ass! You do not want to die for this shit! Shit. Oh, shit. Your move, buddy. No! Get a fucking move on! Come on, move! Hurry up! Just hold on. Hey! You get these ready! Please. Let's go! Let's go! Yeah, we got a 1-minute window before the GPS starts reading abnormal. Ooh, then let the slaughter commence! No, Who you no. like? This one. No. Oh, shit. Hey, please, whatever you Yeah, need. no shit. We need you. No. What's your name? Casey. Casey! Get in the fucking truck! Let's go! Go, go, go! Get in! Let's go. Go, come on! Go, move! Your welfare! Quit whimpering. Next stop, the Union Depository. So, also. Jetzt haben wir einen von diesen Typen. Jetzt fahren wir zu dieser Bank. Shit, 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 shit. Relax, man. I'm the one who should be crapping myself. I'm about to rob the biggest bank on the planet. Fuck. Fuck. Look, Casey, I need you calm. You're no use to me when you're freaking the fuck out. Where you want to be right now. Oh, shit. So. Onion 86 in sight. Stand by. Hey, I was expecting you like half minute ago. Here you go. Gets me every time. Onion 86 in the building. Eggplant 22 in sight. Stand by. here. Don't do anything stupid. Let's go, pal. Authorization? Good. Good? Good. Access is good. Courtesy escort is go. Take us to it. Follow me. Beim Trevor einfach hure lang geschaut, weil das Foto einfach schon älter ist. Right behind you, sir. How's things? Good. Yeah. Fine. I bet the freeway is an absolute B**CH today. Tell me when it isn't. And you gentlemen have to sit in those trucks, bored out of your minds, staring at more money than you know what to do with. Okay. Let's go. Collection team is here. Now, that is some kind of door. Hey, so, you know what to do? Uh-huh. Come on. Okay. Gentlemen? Oh, okay. A job to do. Absolutely. Ist das nicht der gleiche Tresor wie beim Casino Heist? Shit. Woo! There is a lot of gold in here. We're just holding on to it for the Chinese. Now, you ever want to keep it in the United States? Sure, take what you can carry. That's good stuff. All right, come on, come on, come on. We got a schedule. We gotta Yeah! Time. Oh. These are heavy. A little over 2 tons a pallet. Yeah? So what's that worth? Gold's trading at around 1,700 to 2,000 an ounce. 35 ounces a kilo, give or take. 1,000 kilos a ton, so that's $200 million or thereabouts. Give me a Yep. Oh je, krass. 200 Millionen Dollar, ey. Got many jobs after this? No, it's the last one. He's retiring. Exploring other opportunities. Hey, you know your chance of an early death increases dramatically when you retire. Yeah, I'll bear that in mind. Ah, my back! This much metal ain't normal, is it? So eine Heist hat es endlich mal im GTA Online gegeben, also 200 Millionen Dollar, man würde ich auch nicht nein sagen. Cargo's in the loading bay. Get her on board! All right, come on, let's not take up any more of this gentleman's time than we have to. That's it! Let's go! Hey, I'm not feeling so well, and I thought Hey, maybe come I on, could just, Casey, you know. suck it up. You can't handle the hangover, Case. Do not overindulge. That's right. This man right here will teach you a little something about moderation. Dann steigen wir in den Transporter ein und dann fetzen wir los da. Cargo is gone. Be cool, Case. We unload at Mission Row and go on your way. Control, We got the metal. What's your situation? Not good, man. Merryweather know we took the UD. They out there looking for you. Mein Gott, ich fahre in jede Wand rein da. Problem? We got the signal light hacked. I can Ich bin gerade unten am Lesen gewesen. So, wechsle zu Franklin. I hope you got a solution for this problem. Yeah, dog, we on it. Okay. The link's active. Now you can control the traffic lights. Let's go. Good luck. Hey, we got it. Man, this shit seem easy enough. Okay, we in. So, jetzt müssen wir sie ja da durchlotsen. Und Merryweather kommt ja dann amigs wieder. Merryweather coming from the east, dog. We gotta head east at this junction. This one looks good. Hey, dude, you gotta go left. You're good. Hey, I picked up more Merryweather northwest of your position. Change is in. Okay, look, so you gonna go right at this one. We got a green light. Now don't turn, keep going. There you go. They're waving us through. Hit the indicator, you going right. Shit, Merryweather on the west of the grid. Fuck, coming up in front of you, boys. Now go right at this turn. Hey, they coming from the south. Done. This one's clear. Oh shit, look out. More Merryweather's coming from the north. Yeah, you nearly out of this shit. The light is green. Shit, be careful, man. Merc's to the right. Ah, aber er hat gerade noch gelenkt. Sehr gut. Aber Merryweather kommt jetzt, glaube ich, gleich hierher und es gibt eine Schiesserei, soviel ich weiß. Hustle up! You guys, redistribute the weight. Here they are. Hey, good work, F. Damn, I can't believe we got the metal. Damn right, all without firing a bullet. Oh, don't forget old Case here, huh? The lead ain't gonna be wasted. Please don't. No, wait. Biggest score of our lives, we ain't taking any chances. Sorry, Pally. T. Well, It ain't no, a chance. No, please, if he's please. in on it. Huh? Get up. Hey, get up. You tell him something that ain't on the news already. This whole thing was your idea. Yeah, I understand. Not a word. Exactly. Yeah, I was jumped. I never saw a thing. Go! You're fucking going as soft as that old flaccid boy in your pants. This divorce couldn't come soon enough. Fucking A! Yeah! Come on, man. Fuck. Work first, bicker later, man, all right? Oh, shit, Merryweather. Mercenary motherfuckers. All right, you, keep loading. We'll deal with this. So, also. Kann ich auf den Tank schiessen und explodiert es? Ah ja, voll. Geil. Also sind wir da schon ein bisschen durchfighten wegen diesen Merryweathers da. Ich kann das Auto explodieren lassen, wenn es geht. Oder anscheinend nicht, hä? Habe ich ein schweres MG? Ja, Mann, geil. Schon besser mit dem. Ein bisschen Schaden machen da. Hat's da noch welche? Merryweather da voll am Durchdrehen, ey. Nur für Leute. Vorne hat's aber auch noch welche, ey. Oh shit, Michael ist so ein bisschen in Trouble, hä? Schau da mit der Slow-Mo ein bisschen durchballern. Ah, schon nachladen. Wie viel Schuss kann der verleiden? Ist krass. So. Ist auch weg. Irgendwo ist noch einer da hinten. Keine Ahnung wo. Muss ich Franklin schnell wechseln. Der ist der ein bisschen in Trouble da. Wow. Der ist fett in Trouble, ja. Scheiße, Sachen laden. Oh, geil. Hat mir gerade jemand umgehauen schnell. Oh, ich bin fast tot, sehe ich gerade. Habe ich eine Granate? Ah, eine Haftbombe. Nice. Hallo, schmeiß die Haftbombe. Zack. Bang, so. Geht manchmal ein bisschen besser, wenn man Sachen einfach in die Luft jagen kann. So, das war der letzte gewesen. I think that's it. That's the last of them. So much for the bulletless revolution! Man, we always getting fucked with. You, hold the perimeter. Everyone else, in your cars. We leave while we can. Hey, what's stopping me from riding off into the sunset, huh? With my saddlebags a-bulging? Lester's the only guy who can flip metal without making a noise, dipshit. You want to try? Be my guest. Aye, lead the way. Gut, jetzt sind wir ja der Franklin, das ist sehr gut, weil mit dem kann man ein bisschen besser fahren. Oh, ist ein Fahrer. Wow. 201 Millionen. Geil. Richtig viel Kohle, Mann. Sie fahren irgendwie ein bisschen langsam. Ich hätte noch Platten schiessen da. So. Wow! Shit! Aber das war jetzt wahrscheinlich so eine Zwischensequenz gewesen. So. Wow! Shit. Eigentlich hätte es, glaube ich, der Tank explodieren, habe ich gemeint. So. Oh shit, sorry, ich fahre aber mal ein bisschen schnell da vorne. Wow. Hallo? Ah, eben. Ist verdammt lang gegangen, ey. Scheiße. I don't see the vehicles. Okay, seal the tunnel and get a ground team in there stat. All right, those guys will take care of the metal. Lester's meeting us at my place. Gut, also jetzt müssen wir noch zum Lester fahren. Aber wir haben es geschafft. Hang on, we're just leaving the gold. Yepper. Hundreds of millions of dollars worth of gold. Hey, T, have a little faith. Faith? In you, buddy? All right, in Lester, in the process. Come on. We've been through it a million times. Any fool can take a score. It's getting away clean that makes the difference between those who walk free and those who do not. Man, I wouldn't know what to do with that shit. I'm guessing you wouldn't either, man. I'm sorry. I just have some trusting issues right now, Franklin. If we get away with this, if, and it's a big if, man, then I can finally really retire. Watch it, Frank. Michael likes to retire with a very interesting exit strategy. Come on, man. I mean, we just took the biggest score in the history of scores. And you bitches just wanna moan. My mama never loved me. My friends never loved me. I'm mad because I'm rich. I'm sad because I'm successful. Man, this shit is pathetic, both of you. Oh, I am so sorry. Hey, we did it, assholes. We did it. Genau, also wir haben jetzt eben den Raubüberfall geschafft. Wir fahren jetzt einfach noch zum Lester und dann nachher sagt es uns ja dort auch noch. Und dann geht es noch ein bisschen weiter mit der Story, es ist ja noch nicht ganz Ende oder zu Ende. Wir haben jetzt einfach so viel Kohle jetzt auf dem Konto. Aber nachher geht es noch ein bisschen weiter, vor allem wegen Devin und wegen dem FIB-Typ noch. Aber das sehen wir dann alles dann in den nächsten Folgen, dann, die kommen. Wir fahren jetzt einfach noch schnell zum Lester und beenden die Mission. Nicht mich wundern, ob ich Gold bekommen habe. Ich denke es mal wieder nicht. Müssen wir zum Michael seiner Hütte? Ah ja, voll. Okay. So, also wir sind jetzt hier angekommen, bei Michael seiner Hütte und jetzt schauen wir noch, was kommt. Gentlemen! Lester. We have just made history. I don't want to ask a dumb question here, but where's the metal? I've got it on lockdown for a few days while I'm waiting for the go-ahead to melt it and move it. Where? Where? Mm-hmm. Exactly. Where is just the point. Let's say somebody gets pinched. Well, then where is the evidence? Or if anyone gets any silly ideas, then they'll just be futile. So we can take it easy, knowing that it's gonna be a few days before Judas here shows his true colors. Really? Now? Yeah, now, sugar. Why don't you take a moment while you're sitting on that big fat pile of cash to chill the fuck out and realize what's done is done. Whatever you say. Well, this is a good time. Let's hit fucking fuck you, man! Hey! God, for a couple of Midwest stick-up artists, you guys sure have become a pair of whiny West Coast douchebags! What the fuck is wrong with the West Coast? Oh, nothing. I love it here. Everyone's so numbed by the sun that if you use a three-syllable word, they think you're a professor. Man, fuck you. Yeah, fuck you, you high and mighty weasel! And you don't talk down 'em to these fucking idiots! Hey, leave Lester alone! Oh, you and Lester together? Oh, now that makes fucking sense! Oh, for fuck's sake, man! You all are assholes! Man, I gotta go calm down, homie. This shit was real illuminating. Franklin, I'm sorry. Come on back, have a beer or something. Also, der Raubüberfall haben wir ausgeführt, wir haben bestanden, wir haben 84% Signalgeber. Das war quasi ein Lichtsignal gewesen, oder das, was ich gemeint habe. Haben nicht ganz geschafft, aber wir haben jetzt alle 18,7 Millionen bekommen. Richtig nice. Lester hat einfach 24 bekommen. Leck mir am Arsch, hat der viel bekommen, ey. Ah, krass. Aber, ja, wir haben jetzt recht viel Geld bekommen und jetzt müssen wir einfach halt warten, bis wir das Geld bekommen. Und jetzt geht's da weiter. Oder nicht? Ah, nein, wir fahren einfach hier auf dem Ding rum. Aber, wir haben jetzt eben den Raubüberfall bestanden. Wir kriegen jetzt demnächst die Kohle über. Und jetzt haben wir einfach noch eine neue Mission beim Franklin dann. Mit dem Michael und dem Trevor können wir wahrscheinlich momentan nicht spielen. Wir könnten schon spielen, aber haben wir gerade keine Mission. Es geht weiter beim Franklin. Und dann würde ich auch sagen, was es war mit der Folge von GTA 5. Wir haben das große Ding durchgezogen, wir haben es geschafft. Und dann würde ich mal sagen, falls euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung... Ernsthaft. Ernsthaft, würde ich einfach drüber fahren. Also, dann würde ich mal sagen, was es war mit der Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr auch das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!